Kardom Karbi Anglong, kardom korte ingjir jirpi jirpo do-an ta kardom. Neli non malom YouTube along Karbi status video lahai bonai longle pinlo. Athema neli hem asor chevoi jui, July 22 arni si neli hem asor chevoi, apor ke 1:30 PM si chevoi. Nelitum dak Diphu Medical College kedo loksi 6-7 months anlo hospital kedo, hospital chelang chelang, nangmepi chibon pu hospital chelang chelang, bonta nangmepipedet khangjang an hospital chelang ta blood kipi lok ta 35 ta packet lo blood kipi lok ta nelitum. Ap kekang lok apok, ari akeng anta kanglap apok ta lang kepangsip kepangsip lok ta 30 times dolo lang kepangsip lok ta. Ari akeng ta biji kipi ong kipi thai ave set anlo. Neri ne keng ta biji ne pi thai ave set anlo, ne hospital dodelo hem dampo nangponnoi pu. Keso abang ta chiru set set anlo. Arnivang arnivang ta kachiru lok lok. Ne hospital do ingtungtelo. Ne thi pusitame hem si thipo, nephan nangponnoi pu arnivang arnivang chirupo. Biji ne pi thai anta ave setlo, neri ta anta ik thiplo, biji ne pi thai avelo, ne keng anta biji ne pi thai avelo nephan. Hem nangponnoi pu arnivang arnivang chirupo, chijinso meme an set bonta me ining cheber thippo. Hospital kedo pen nangmeji, mathari mevekji pu ining cheber thippo. Donang hospital do nangmepo nang pu aning pathedunbom pathedunbom lapu ansi dobom dobom do. Pusi dobom dobom si lapusi chelangbom chelangbomlo. Bonta me un-edetlo, un-edet khangjanglo. Ne hem asor ha cheraidun thekthedet khangjanglo, chepamedet chepamedet thekthedet khangjanglo. Lapu amat acham nangdampi bin, lapu amat apran dam bin, an an keso kachelang ta meji pon pu memedet khangjang. Un an ke bor-ilo kelang aphan ke. Un an ke bor-ilo, ke bor-i nangji an ke. Ke-un si ke-un-elo. Anlo ne kelam ta ning chethek-o-edetlo.